Ustedes. Sapa maynisa arunt'atäpxtawa. Aymara fácil para todos. Aymar aru jasa yatiqaña. Aymar aru jasa yatiqaña. Lección 27. Adjetivos numerales. Uno, dos, tres, cuatro en castellano. Hasta el infinito. Hasta el infinito. Puede ser. Puede ser. Chino significa número. Chino, número. Maya, paya, kimsa, pusi, hasta el infinito. Ahora vamos a escribir del 1 al 10. Mayat tunkaru. Mayat tunkaru. Uno, maya. Uno, maya. Dos, paya. Tres, kimsa. Cuatro, pusi. Cinco, phisqa. Seis, suxta. Siete, paqallqu. Ocho, kimsaqallqu. Nueve, llätunka. 10, tunka. Pasamos del 10 al 100. Tunkat patakaru. 10, tunka. 20, pätunka. 30, kimsatunka. 40, pusitunka. 50, phisqatunka. 50, phisqatunka. 60, suxtatunka. 70, paqallqtunka. 70, paqallqtunka. 80, kimsaqallqtunka. 80, kimsaqallqtunka. 90, llätunktunka. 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 Y 100, pataka. Pasamos ahora para contar del 100 al 1000, para escribir del 100 al 1000. Patakat waranqaru. 100, pataka. 100, pataka. 200, pä pataka. 200, pä pataka. 300, kimsa pataka. 400, pusi pataka. 500, phisqa pataka. 600, suxta pataka. 600, suxta pataka. 700, paqallq pataka. Paqallq pataka. 800, kimsaqallq pataka. 900, llätunktunka pataka. Llätunktunka pataka. 1000, waranqa. Aquí tenemos que incidir. Kimsaqallq pataka. Simplemente hemos agregado la palabra pataka para el 100. Muchísimas gracias y hasta otro día.